Ileumèe tanyoe beuna, amai tanyoe beuna, gurèe tanyoe beuna, ngat seulamat donya akhirat. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma zi'bani dzariyani ursila fi zaribah ghanamin bi aktsara fasadan min hubbi syarafi wal mali fi dinir rajul." Tiada dua serigala yang beri mudarat oleh keduanya yang dilepaskan di dalam perhimpunan kambing yang terlebih banyak binasanya, yang terlebih banyak binasa di dalamnya itu, daripada membinasakan oleh cinta akan harta dan cinta akan kemegahan di dalam agama seorang laki-laki yang muslim. Tiada dua serigala, tapeuleueh dua boh serigala dalam perhimpunan kaméng. Kaméng teungoh meurot, tapeuleueh dua boh serigala. Nyoe kon mudarat bagi kaméng. Leubeh mudarat lom ureuëng-ureuëng nyang cinta kepada, leubeh mudarat bagi agama, bagi ureuëng-ureuëng nyang cinta kepada harta dan cinta kemegahan dibandingkan tapeuleueh dua boh serigala dalam perhimpunan kaméng. Abéh jiyeueh kaméng dibina serigala nyan. Abéh jikab, mandum bina kaméng mudarat. Leubeh parah mudarat até geutanyoe apabila geutanyoe cinta kepada dua boh perkara, yang pertama kemegahan, yang kedua kasih kepada harta. Leubeh mudarat nyan daripada mudarat kaméng tapeuleueh serigala dua boh keunan. Leubeh parah nyan. Karena nyoe agama dulu. Gob anco wab geutanyoe, geutanyoe pribadi agama reuloh. Wab mencintai kemegahan dan wab mencintai kepada harta. Kan hana mita harta. Dan mita aju, bèk sayang keu nyan. Nyang keujeuet kheun ureuëng Arab, pakon ureuëng Arab mudah rezeki. Kebanyakan ureuëng Arab hana sibuk awaknyan. Karena ureuëng Arab beranggapan harta itu dalam genggaman. Han sampai trok watèe, weh. Harta itu dalam genggaman, bukan dalam hati. Keu awaknyan. Nyang keujeuet begitu jibang, jipeuduek nyan, nyan jak sumdi. Keu atra nyan hana jipike lé. Di saat Allah Taala ka geuhôi, atra itik aju. Nyoe geutanyoe kon na tanggong. Tajak takot na ureuëng keubanjaran deuek. Tapadahai tapike-pike keunan kai deungon dua lé. Pakon? Mulai daripada tagenggam, trok bak até tatanom nyan geutanyoe. Nyang keujeuet hantom paih udeb di tanyoe. Awaknyan itik. Ka hantom gadoh bak tanyoe, ka hantom gadoh barang tanyoe. Yang pertama mungkin peraturan nanggroe cukup beres, yang kedua até awaknyan lagèe nyan. Harta itu hanya di genggaman, bukan di hati. Meuingat dah awaknyan. Jimita, mita, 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 uram lé ro pada baik miskin. Hana ikubah awaknyan. Hana ibak ubah. Ia mudah rezeki bila Allah Taala. Dan jroh-jroh até. Kan madum. Tapi kebanyakan meunan. Nah, kan? Na sidroe ureuëng kaya di Arab Saudi, kan? Nyoe ka almarhum. Saya ka itamong bulan Ramadan phon nyan. Ubena peutinggi-peutinggi dan fakir-fakir miskin, na panyang rumoh gobnyan rab sibatèe. Lam lampôh gobnyan nyan, lam kawasan rumoh gobnyan, 10 boh rumoh nyan. Teumasuk na keurija Wan Isa peuet droe. Na supir pribadi nyang cukup sayang keu Wan Isa sidroe, 16 thon keurija kainan. Nya, di abang nyan. Jadi, asai ka Ramadan, geuleueng jutika cukup jai, meja-meja segala macam, meusapat fakir miskin dan peureute ureuëng kaya laén. Karena tipe ureuëng Arab. Awaknyan bergaul dengan miskin nyan biasa. Asai ka duek bak saboh teumpat nyan gadôh kaya gasien. Iya, keudeh kelompok, ideh meusti ureuëng kaya, ka duek ureuëng kaya. Awaknyan hana meunan. Sultan beh na, ureuëng kaya beh na, ureuëng gasien beujeuet duek inan. Meugadang-gadang ureuëng gasien agama lé jeuet keunan. Awaknyan hana peue. Nyoe keudeh pat duek. Nampak keuchik. Hanjeuet. Keumeuna nyoe. Nyoe keudeh hantom paih dong ureuëng gasien. Ha, lheueh khauri pajoh inan semua buka puasa bersama, jok amplop lom. Na ureuëng buka puasa sam 2000 droe. Nya, ka meuninggai. Watée meuninggai geuh nyan, nyang supir ureuëng Indonesia nyan, 16 thon ka geureuja. Ka lagée ganggat keuluwarga. Watée meuninggai, meurumpok pusaka lé geuh nyan. Ureuëng Indonesia nyan. Meurumpok pusaka beurupa péng 800 juta meurumpok. Geupeugöt ju kontrakan di Arab nyan nam boh. Santai-santai uroe jinoe. Sampai inoe hak nyang meuda geureuja nyan. Nyang ban tipe awak nyan. Nyang geujeuet nyang kaya, hana habéh-habéh. Geubi keu ureuëng, geubi hana habéh geubi keu ureuëng. Timoh laén lom geubi lé Allah Taala. Ya. Karena ureuëng hana cinta kepada harta. Cinta tapi jititép bak fakir miskin, jititép bak meuseujid ngat droe u akhirat atra nyan. Ya, nyang keujeuet blub-blub geubi lé Allah Taala laén. Jipujoe lé ureuëng nyang hana peureulée, harta nyang hana gaséh, bila leubeh jok ureuëng. Ya, kamba kan?